kimaamuzi wa majaji kwa kushambulia hadharani jaji mahakama kuu ya Kenya na kutoa vitisho vya uongo kwamba atawasilisha andalani ya kumwondoa jaji huyu katika kesi inayohusu naibu wa rais. Hoja, mada ingine inasema ukiukaji mkubwa wa ibara 3, ibara ya 3(1) na ibara ya 148(5) a ya katiba kuhusu uaminifu wa kiapo cha uadilifu na utulifu. Hoja maalum inadai kwamba Mheshimiwa Naibu Rais alivunja kiapo chake cha uadilifu na utilifu kupitia mtamshi na matendo yanayohusu na Naibu Rais kulingana na misingi ya kwanza, ya pili na tatu ya hoja maalum. Hoja zingine, madai ingine inasema, hoja maalum inadai kwamba Mheshimiwa Naibu Rais amekuwa akitoa mtamshi ya kuhamasisha yasiyo na uwajibikaji na uchochezi hadharani katika miaka miwili iliyopita kinyume na sheria. Hoja ya ingine inasema, hoja maalum inadai kwamba Mheshimiwa Naibu Rais ameenda makosa makubwa ya jinai na kiuchumi ambayo ni mkinzano na kimsalahi, matumizi mbaya ya mamlaka, kupanga njama ya kutenda makosa ya jinai kwa kujimbikiza mali yenye thamani ya takribani bilioni 5.2 za Kenya kwa njia zisizoelezeka na ambayo hailingani na mapato yake halali yanayojulikana na kwa kufanya biashara na ofisi ya naibu rais kupitia mawakala ama proxies. Sababu dhati ya kuamini kwamba Mheshimiwa Naibu Rais ametenda makosa ya jinai kwa kuendelea kupotosha umma kupitia mtamshi ya uongo yenye nia mbaya yanayoleta utengano na uchochezi kinyume cha masharti ya kifungu cha 132 cha kanuni za adabu na kifungu cha 25 cha sheria ya uongozi wa uhalifu. Tuko karibu kumaliza. Utovu mkubwa wa nidhamu unaokinzana na hadhi ya ofisi ya naibu rais, mjumbe wa baraza la mawaziri na mjumbe wa baraza la usalama la taifa. Hoja maalum inadai kwamba Mheshimiwa Naibu Rais ameshambulia hadharani na kuhujumu kazi ya huduma ya usalama wa taifa na ujasusi na maafisa wake. Madai ingine yanasema utovu mkubwa wa nidhamu kwa kumdai rais ambaye ni kiongozi wa taifa na serikali wazi na hadharani. Ya mwisho, utovu mkubwa wa nidhamu kwa kuendelea kusuta maafisa wa serikali na umma. Hoja maalum inadai kwamba Mheshimiwa Naibu Rais kwa miaka miwili iliyopita amekuwa akiwasuta maafisa wa serikali ya umma. Hiyo ni hoja 11. Maneno ya hoja tumemaliza. Sasa tutaendelea upande wa nao kutoa maoni yenu. Maoni hatuwezi okota kwa kupea microphone ndio uongee. But kama unataka kusema bado, unataka kusema vitu mbili, moja, bado unakubalia, lakini kila mtu hatuwezi kubali aongee. But utaongea kupitia forms ambayo tutawapatia kila mtu. Umeelewa? Kabla sijawapatia form, kabla sijawapatia form, form ukipata iko na section tatu. Generally two sections, but section ya kwanza ni personal information, ama kwa Kiswahili tunaita sehemu ya kwanza, taarifa za kibinafsi. Taarifa za kibinafsi ni full name, Unaandika full name yako, jina yako, unaandika gender yako, unasema tu, "I'm a male or a female," or whatever you can write there. Constituency, umetoka constituency gani? Kwa hii Meru County kuna constituencies tisa, si ndio? Utasema tu constituency gani umetoka, utaandika huko. Then unasema county ni Meru. Then hapa utaandika identification number, ID number. Kama una ID utaandika passport number. Kama una passport, uko na pengine driving license, utaandika driving license number. Hiyo tu mama, hiyo kwa Kiswahili ni unaandika jina yako, unaandika jinsia yako, unaandika eneo bunge ambayo umetoka, then unaandika county ya Meru, unaandika nambari ya kitambulisho ama pasipoti ama driving license ama leseni ya udereva ya Kenya. Hiyo tumemaliza section ya kwanza. Section ya pili ama sehemu ya pili. Sehemu ya pili ndio sehemu ile muhimu sana. Inakuuliza views on the proposed impeachment motion. Swali, question 6 ama 6 inauliza, "What are your views on the motion?" What are your views on the motion? Nikijaribu kutranslate ama kutafsiri, inakuuliza, "Je, maoni yako kuhusu hoja hii ni yapi?" Alafu inakupea options ama inakupea kitu ambao unaweza chagua. So, ya kwanza unaweza sema, ya kwanza inasema, "I support." Ya pili inasema, "I do not support." Alafu, ukisupport, unasema, una tick hiyo, unasema, "I support." If you don't support, unasema, "I don't support." Alafu, the third option available ni others. Pengine you don't support, pengine you support, alafu kuna specify. Kuna ni nini, kama hauko kwa hizo mbili, "I support" ama "I don't support." Uko na maoni gani uko nayo? Hiyo tumemaliza. Kwa Kiswahili nikijaribu nasema, "Naunga mkono." Kama ni kunaunga mkono, una tick. Ya pili unasema, "Napinga." Ama uko na maneno mengine, alafu utaeleza, utaandika huko. Last question inauliza, mnakumbuka ile mahoja niliwasomea ama madai ile niliwasomea? The allegations ambayo mtapata hapa kwa ile form. Ukisema, for example, ukisema, "I support" in question 6, una support, in question 7 inakuuliza, "If in support," yani kama unaunga mkono, "specify the ground that you agree with as particularized in the motion and summarized below. Tick appropriate." So, itakupea all the 11 allegations. Una support hii 11 allegations zote, ama una support zingine, ama una support chache ama zote, hivyo. So, kwa Kiswahili nasema, ikiwa unaunga mkono, taja msingi au msingi inayokubaliana nayo kwenye hoja maalum kama ilivyofupishwa hapo chini. So, tutaanza kugawanya form, tutachukua minimum time possible. Take your time to fill the form. Then once you fill the form, hapo chini kuna mahali imeandikwa sign. Uta sign. You will sign the form. Utaandika tarehe ya leo, tarehe 4. Then utarudisha form. My colleagues will come and collect the forms wherever you are. Please be seated. Don't move from where you are. We'll give you the forms. We'll distribute the forms. And then mtaturudishia the forms, but we will collect while you seated. In that case, tumemaliza. Nadhani Okay. Is there anyone who maybe kama hujui kuandika ama yeyote, tuko hapa pia kusaidia. Lakini ile maoni itaandikwa huko ni maoni yako, utasaidiwa. Lakini kama kuna yeyote ambaye anahitaji kusaidiwa, utatuambia pole pole. You don't need to raise your hands, pole pole. So we'll distribute the forms, but please, please and please, do not move from where you are. Naomba. So my colleagues will So, mnataka Kiingereza ama Kiswahili ama tutachanganya? So, no, no, ni same. Huwezi fill both, utafill tu moja. Wenye wanataka Kiswahili tutawapea, wenye wanataka Kiingereza iko pia. Okay. Muhimu tu, do not move. Mimi naitwa Israeli Mbogo Mugambi, na nina swali ya kuuliza. Hii makaratasi yote tukijaza, mtaipeleka wapi? Swali lingine ni kama swali tu au ni, sisi Wameru tunachoka na hii mambo ya impeachment. Mara sisi Wameru tunachoka na hii mambo ya impeachment, mara county impeachment, hapa unanua wajumbe impeachment. Hakuna kitu ingine ya kufanya isipokuwa impeachment. Tunaweza kule mambo ya impeachment tu. Hii mambo ya impeachment, mkienda huko semeni, sisi tunakataa. Hatukuchagua wajumbe, ni waende huko waseme maneno yetu ya mambo ya impeachment. Hata hapa Meru tunakataa hii mambo, sisi tunatoka kabisa. Niseme namna hii, asante sana. Asante baba kwa maoni yako, tumekusikia. Naomba tafadhali tuanze ile shughuli muhimu. Tafadhali. Tutampatia nafasi. Ukimaliza unaweza walk to this side, change your plan. If you finish it, ukimaliza unaweza niletea tu hapa. Tafadhali sana. Thank you. Constituency. Hakikisha umeandika constituency, county, section A, sehemu ya kwanza, taarifa za kibinafsi, alafu ukimaliza pia hakikisha umesign. Please share the pens. It's just a 10-minute exercise. Umemaliza? Sawa. Oh. No, no, the name. Sasa ukichagua hii, alafu unaandika hapa maelezo, ni sawa tu. Sawa. Oh, umekuja na fomu yako? Oh. Sawa, it's okay. Tafadhali ukimaliza. Sign, sign. Sawa, saidia. Ukijaza, ukimaliza, tafadhali. Thank you. Thank you. Please sign, ukimaliza sign the next page. Share the pens, just a few minute exercise. Ukitaka kusaidiwa, Ukitaka kusaidiwa ama huelewi kitu chochote, please come forward. Thank you. Ukitaka kusaidiwa ama huelewi kitu chochote kwa hiyo karatasi, come forward. Madam, just a minute. Hapa, hapa weka. Sawa. Watashare, watashare, share. No, kama hawataki, lakini majority ni. No, no, kama hii ndio, kama hii ndio utaenda hapa chini. Utasaidiwa. Kama unataka kusaidiwa, tafadhali sana. Lete, lete. Hii, ngoja. Ni yako hiyo? Tafadhali sana. Umemaliza? Ngoja just a minute. Sasa ukisema anaunga mkono, unaunga mkono zote ama unaunga mkono kwa hii yote? Just a minute, just a minute. I will receive just a minute. Oh. Mzee ndio nataka kusaidia yeye. Mzee, unaona? Please, when you are submitting, come with your ID. We want to confirm. Please, when you are, John Festus. Oh. Baba, hukuandika nambari ya ID? Iji ni Weru TV. Let's go to school, so we never retire. I will never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. O kaana konthe kareterwe nthigurune kari kiewa kuumania na Murungu. Na kinya Jesu arethirwa akiuga, "Rekeni tukenke twije kiri uni." Tugatindanagia gucongwana miikire. I can never be so sad, worried in my life. Poems, Bible verses, na mantu jangi jamaingi. Ikwambiria thaa 3 mwanka thaa 4. Mbita Auntie Puri, twana itumenyerwe. Sawa, baba, asante. Asante. Ngoja, ngoja. Tafadhalini sana. Tafadhalini sana. Kama umechagua question 6, section B, kama umechagua I support, inabidi uanze question 7, swali la saba. Kama umechagua I, Kwa simu. ID, ID. Uko na mahali yoyote hiyo ID? Zawadia Muthoni, Zawadia Muthoni, come forward. Zawadia Muthoni. Zawadia Muthoni, kama uko around, tafadhali. Uko ID, ID wapi? ID. No, ID, uko na ID hapa? Nione. Kidogo. Zawadia Muthoni, are you around? Please come forward. Zawadia Muthoni, ni wewe? Hukuchagua kitu chochote. Hapa, hukuchagua. Oh. Good, thank you. Asante. 40. Today. ID, ID. Oya. Ni huyo. Ita huyo. ID yako. Ehe. Bana, hiki hapa. Ukuandika hapa. Hiki hapa. Oh, phone bidhaa. Yeah, sawa. Hivyo tu. Hivyo. Hapa andika ID. Shika, andika ID. And please write your ID number in the space provided. ID. Saidia ID. Hapa, hapa. Andika. Oh, unataka usaidiwe? Usaidie kuandika ID. Hapa. Hizi wewe umechukua. Sawa, Ali. ID, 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 papa. Ehe, nani ako na ID yake ready? ID, ID. ID inakuanga wapi? Oh, yeah, 19, sawa. Sawa, yeah. Thank you. ID? Sawa. ID, ID. ID. Sasa, okay, sawa. Aya, ID, ngoja, na confirm ID. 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 Hakikisha umesign, hakikisha umesign. Before ukuje hapa, tafadhali leta ID, tuone, we just want to confirm. Haya, sawa, sawa, asante. Hakikisha umesign mahali hapo chini imeandikwa sign. Wewe kuja, kuja, kuja. Haya. Hujapata ID? Uko na kwa simu? Ewe, ngoja bwana. Baba, leta ID. Ngoja. Utafanya passport ID, ID, ID. Okay. Sawa, sawa, sawa. Please submit, please submit. Ngoja, ngoja. Umeleta mbili pia nani? Ako wapi ID yake? Yako iko wapi? No, let me only confirm, just confirm. Yako. Sawa, sawa. Okay. Hata ID kama uko nayo kwa simu, hata ni sawa. We want. Uko tayari? Njeni hapa. Okay, nataka kuongea kuhusu mkubwa wetu mdogo Gachagua. Ndirenda kumwira twi hamwe nake na tutikumurekia, nitukumunyitirira, tondu mundu uyu ndari na uru ona umwe ekite, ona ihitia na rimwe. Na kungikinyirira Gachagua ni aguthii, ona acio angi ma mbunge manyitanite kuuga Gachagua ehere, onao no guthii maguthii. Na kwaga uguo, nitukururungana na gutigukorwo gwi kwega. Koguo ndirenda kumumenyithia, Gachagua, ndukenderio guoya ni mundu othe. Twi hamwe nawe, Gikuyu ni gikunyitiriire na tutigukurekia, we wi mundu wa nyumba. Koguo ndukenderio guoya ni mundu. Twi hamwe na tukurugamiriire, na gwakinya ni uguthii, ona acio angi twacagurire, tondu ni ithui Wanjiku twacagurire, ithui Akenya twacagurire tukiuga mundu niwe, gutiri ungi. Ndukaigue ukiinaina na ndukaigue ukimaka, nitukunyitiriire. Maritwa makwa ni Jacinta Wangari, na ningunyitiriire, tukunyitiriire nginya na nyumba itu. Twi hamwe nawe. Ngai akurathime na ndukaigue guoya. Maybe maoni jaku jaku kuumania na kuthondekwa munene wa Maoni yangu? Twambia riitwa riaku. Mimi majina yangu ni Simon Makara Kariuki. Mimi nimeunga Deputy President mkono kwa sababu iliyofanya tumchague, tulichagua wao wakiwa wawili, Deputy President na President wake. Kwa hivyo tukionelea wanafaa waandamane kwa hii siasa mpaka dakika ya mwisho. Hakuna haja mmoja wao atenge mwingine. Na mimi kwanza, mimi hata silalai kwa sababu wakati wa siasa nilishughulikia mambo ya Deputy President wakiwa na President sana, na kama Deputy President angekuwa pale, singeunga Ruto mkono, lakini nimeunga mkono wote wawili kwa sababu wamesukumana mpaka, wasukumane mpaka dakika ya mwisho. Na niseme kitu moja, Mgikuyu alisema, "Mwana ti mbogo." Tuache kuinda Gachagua kila pahali, tumpe na miaka yake 5 amalize. Na akimaliza, tunamwombea Mungu sana, tunashukuru Mungu kwa sababu hii maneno itaisha. Na ikiisha, tutasema asante kwa Mungu. Majina yangu ni Simon Makara Kariuki. Asante, asante. Bau ni bamwe ba akari baria baciumbiritie aja ndene ya Kamundeo kwithirwa bagita uge bwao kuumania na kwingatwa kwa munini wa rais, Rigathi Gachagua. Na maybe tumbe gutwatirikia auge bwa antu, twambia riitwa riaku, no twire umite ku? Riitwa riakwa mbitagwa Eric Muriithi Kabui, mpumite North Imenti. Maoni jakwa ijaja, Rigathi Gachagua, baatu tuti u support eta, baatu itukwona i muntu umwega, i muntu o uma, i muntu ugutwira mantu ja uma, na muntu ugutumenyithia jaria jenderete ndene nthiguru. So, impeachment ii ibati kwija ikaria ikuuga Rigathi Gachagua na president. Motion ije ekubaita ito bonthe. Nandi baatu turiuga Rigathi Gachagua atibati gwita. So, ijo maoni jaria turetete aja ndene ntura iji e North Imenti. Ibubwega, mariitwa jakwa mbitagwa Bundi, kana Stanley Bundi kuuma Gakoromone, Imenti North. Maoni jakwa ndiuga, Gachagua nabati gwita, nontu Gachagua akukara, muntu wa thirikari atibati gwita akithuraga nteto cia thirikari cia siri. Kwou Gachagua abati gwita nontu bwa jairi, arikara akiugaga murima. Kenya te murima, te murima aki. Kenya, twi Kenya na twina tribe inyingi mono. So, nontu Gachagua aina mantu ja ukabira, ikio giatuma tuuga motion juju jukuruke na Gachagua ete. Maybe eta kwi muntu uria buthuganitie ethwa agikirwo? Uria baatu tuthuganitie kirwa nontu teka twiki rutere rwa raisi mono, kana tumenye uria mono, uria babangite, indi itukuuga kinya uria ukeja akethirwa nuu, tugetikaniria nwe, indi Gachagua ete. Uni mbitwa Matthew Muriithi Riungu, mbumite Meru Central. Mbite kuregana na motion iu ya Gachagua atibati gwita. Twabathurire be president na vice president, na nkuruki mantu jangi jonthe, vice president no atumire president ona kura ndene ya Meru na ndene ya Mount Kenya area at large. Kwou uni mbite kuregana na motion juju jwa Gachagua kwirwa ete. Na kethira mantu ja utonga, uti muntu uti na utonga ntere cionthe. Itwiji and we know, kinya president ena munda ndene Meru, ari akui na Kemu, no agurite au na guntu gukwingi mono. Kwou ti mantu ja utonga, jai mantu jakonie untu butikari bwega bwa gutonyera sheria na gwita gwita ati na sheria. Kwou turiuga president na vice president bakare nthiguru nja imwene imukuru uria withirwa akaritie nja ti mwekuru. Kwou president na vice president bakare nthiguru bereanwe. Turenda a peaceful country. Igita riri ti ria siasa, igita riri ria kuthithia development iria irio. Kwou uu ndirungama na motion jwa Gachagua ageta, mbite kuregana na motion juu. Maybe umba kwira abunge ba Kenya atia kuumania na mantu jaria ukwona bethithia? Mbati kwira abunge ba Kenya, iji niyo gatigati ka mantu jangi jonthe that ibabati kukara nthiguru bakathuganiria mwana uria ukurara u, bakathuganiria aana baba batina cukuru bati kuthoma atia, bakathuganiria Kenya thina yetu inio ibati kuthirua atia, ti mantu ja impeachment. Impeachment ja ibati kwithirwa yakurukene najo. Kethira ni 5 years, ibaite ngugi miaka 5, bacoke kiri bautwi, bacoka riri kenda tumenya atiri, nuthithite bubwega, nuthithite bubui. Actually, kwaria uma, muntu atengagwa kirasini atethia kigerio, onekana atiri, akurukite bung'ana, agwite bung'ana. Yes. Thank you very much. Maybe atumbe kwithirwa tukiaraniria na mukari ungi. No utwire riitwa riaku na umite ku na uge bwaku kuumania na yendekithia riu ria kwithirwa rikingata munini wa mutongeria wa mugongo? Ii, riitwa mbitagwa Joseph Gitonga, na riitwa ringi ria kimatura bambita Raila. Kwou nkwiyite irua ri nontu bwa impeachment ya Gachagua. Kwou kiri mantune ya impeachment, thaa ii ntikwonaga kwina gitumi kwithirwe kwina impeachment. Ria mbere mbithara ndi muntu urasapota rutere rwa Azimio. Nkiakwariria mantu ya Gachagua, ndi muntu wa Azimio, Gachagua natwaracite mono, natwaracite mono at least. Lakini tweya gintu kia impeachment, aa ni makosa bakugita, utina gitumi gikiega mono gikueleza kenda Gachagua aita. Na ukethira kwina motion ya kwinga Gachagua, Gachagua ena mbusi wawe, itureterwa motion ya kwinga Ruto noe, tubenge be baili. Lakini kuturetera mantu a motion ya kwinga Gachagua, thaa ii makosa mono, i maendeleo tukwenda. Thaa ii Kenya yukumite ndene siasa, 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 iri tukoona maendeleo. Nontu thaa ii twarikia kwinga Gachagua, thaa ii Kenya ikethira i ndene mundu wa siasa na ukabila na mantu ya maingi, uti maendeleo ya Kenya. Kwa hivyo tureke turetera mantu ya. Asante, thank you, thank you sana. Katumbe kwithirwa twina na mukari ungi. Maybe no utwire riitwa riaku, umite ku, na uge bwaku kuumania na endekithia riria kwithirwa akingata munini wa mutongeria wa mugongo. Okay. Uni riitwa riakwa i Bishop Peter Riungu, na as a clergy, I have to speak the fact. Maybe Bishop wa kanisa iriku? Redeemed Assemblies of God Church. Na ndienda kuuga, uni mantu jaja ja impeachment ja utunogia mitwe. Na ntikwona kwina gitumi gia kuimpeach Gachagua, nontu utijo jaria ja kwirirwa, utina proof bakureta ing'ana kiri ananchi. Na kairi bakithithia jo, batejire ki wananchi baturia, baretire bo bai parliament baeta kuuga baibo. Indi naatu jaringi kura turiuga atiri, no, ibetere igita riao rikinye, riu tumenye umuuria biuria biria tumba umuuria. Ndienda kuuga uju, kiri nyomo iria kiri ruteto ruru, bakuuga ati Gachagua eete gutina itumi niuntu mbi, niuntu uuni ja muringi kura, ndiuga kura ekwa ndaringire Ruto na Gachagua. Na kethira ndabaringire, ntiumba kwirwa ndite umwe ntige ungi, na maiji jao utijo nkwona, utijo aranthithiria ni. Na bo bairi, kuuga bo bairi beete, bo bairi, ntikwona kwina itumi, ibeete umwe, uu uthithitie jaria uria ukeerwa kwi jo athithitie, aonekanie, joonekane na mma, na janenkanirwe proof, twone kwi jo jario, na arekerue itetere, aremwe igwitetera, tumenye kuuga ati ena makosa. Kwou ni ndiuga uti makosa enajo, kura ekwa aria ndamikire nowe ri. Maybe ithugaanio riaku kuumania na abunge ba Kenya kwithirwa maybe batongeretie kiri endekithia riria gwita munini wa mutongeria wa mugongo gitine, umba kwira abunge ba Kenya atia? Abunge baba ibabwiri kumenya ti bo baithurire, a twabathurire, na twaringire kura ithanthatu, na kethira twaringire kura ithanthatu, kethira bakwenda twiringa kairi, bai bonthe baumire, bauge batikwenda iti biu, tuthure bangi batantatu, kuuma president kwina mwanka MCA, atwaringire kura ntuku imwe. Maybe ki mantu jau jonthe akwerekithirua ati ena ethitwe ena maitia jau jonthe. Kwi inya rimwe ukwona iribwiri kwithirwa rikuruka? Ni utiro ndirona kiria nkwona antu bakiuga kiria aritie ikwaria, aria nteto, akiararia mantu a Mount Kenya. Indi kinya jo kathingata, riria augaga kwina mantu jaria auteganirie najo jari jakanenkanirwa jatathithirue. Asante. Bau ni bamwe bakari ndene ya mutiri jwa Kangangi baba bakinyite aja ndene hall ya Kamundi nikenda bethwa bagita uge bwao kumania na endekithia aria gwita munini o mutongeria o mugongo o gitine. Na aja ndi na mbeu imbithi buritwa Gen Z. Maybe no utwire riitwa riaku na wijite aja gwita uge bwaku aja. Uni ki mariitwa jakwa mbitwa Francis Mugambi, na maoni jakwa jaria mbijite gwita aja, uni ankuromba President William Ruto na Deputy we Rigathi Gachagua ibakare nthi bagwatanire, nontu miaka iiri tukenderea kurwa uju, muntu uria ukumia i mwananchi o nthi, na ndwaa uti no ndwaa itherwe bui, lakini thaa iji bakomba ukara nthi na batua Miru nikenda tumba kwona maendeleo ja ndamu iria twaindirwe Miru. Itukwona kinya barabara iria nyingi iria Uhuru atigire icikwami, lakini tukomba bakagwatanira, batu twi nthuki mbithi twomba kugwirua mono, nontu ndwaa iria cii kuku i mantu jatikwereka. Ibukwona impeachment uria cingei, impeachment cingei Kenya na Miru, yani county cionthe utina gutina impeachment, lakini itwi akari ba Miru itukuromba ngwataniro ithirwe irio kenda bomba utwitira ngugi miaka ithatu itigi, nikenda tumba kwona maendeleo, na kiu kio twabathurire. Tutathurire president yake, itwathurire kinya munini owe, ibagwatanire, ibakara nthi, bagwatanire bonthe, na kiu irio iromba rietu twi akari twinthe. Bwega. Maybe mbe turiaria ta mpumbe kwaria na mami uju akwithwa akirungama aja uju. Maybe twire riitwa riaku na umite ku na uge bwaku ibwikwa. Riitwa riakwa mbitawa Riti Kawiria, mbumite Mbeu Ward, Meru County. Na ngwiyitia nontu bwa mantu ya Kenya yetu. Uni iromba riakwa ria nkuromba, ndiromba impeachment ikwingia mono. Mantu jamaingi jaingite ndene ya Kenya, ya baatwi Meru njirene yetu kuuma Sentani mwanka Miomponi, itwererwe tukabithirua, mwanka ndwari itabithua, kwatwika impeachment iu ya Gachagua yeya, ikae munini president ikia kwithira aritoa irio njira tukabithirua. Kaa kethira kuria abinga njira iu tubithirua, uni iromba riakwa ndi muntu o Mbeu, ndiromba ithi igwita naite, nabo umetwa baitia into bietu bia Meru na into bietu bia Mbeu. Baatwi Mbeu kuuma kithurano giki kiabithua 2022, uti maendeleo twona. Mantu jamaingi ibatwaindire amwe na Gachagua na president wetu, lakini kuuma au utibio twona. Ndiromba iromba riakwa gwatuika ni acio batumite maendeleo yonthe abingwa, na tutikumenya u mbere bugukari. Ndiromba gwatuika kuipincwa na impincwe. Na arikia kuipincwa na tu maendeleo yetu mendene na Meru tuyone, na muno Mbeu tureterwe maendeleo yetu. Maybe kumania na abunge baku, uriona kana kumania na maitia jaria Gachagua ethirwa akirikirwa 11, kwi inya rimwe ukwona ari muringithia? Ii, yonthe nkona yemuringithia, nkona yonthe yemuringithia, nontu MP wetu i mwakilishi na ara, akethira nakoona wengwa na inya twingwi tukwona. Nontu gwatuika biu bionthe riri, ibio bitumite bibinga maendeleo yeja, ndi na uma, ndi na uma, ibio. Indi naite maendeleo yendelea gwetu ya muno, ndiromba Mbeu wandi. Iyo nkuromba, Mbeu wandi, itureterwe maendeleo. Maybe munini wa mutongeria wa mugongo neethitwe mono akiariria mantu ja nchobi, na Mbeu wandi ni imwe wandi iria irumiri mono i mantu ja nchobi. Maybe nukwona eta jeka ndu iu nchobi ikethirwa igita na mbere? Uu ndiromba gwatuika no atumite nchobi iendelee ya gwetu Mbeu yo ikuo, lakini thai baichumitie kumiura. Gwatuika nchobi iriite ku ni acha gwakura ati kumenya umiura. Neberie president wetu tutona kiuria kia umuuria, kaa kindi kithia no akanenkerwa, na iti kithia akanenkanwa kinenkerwa kindi ki, tone umuuragia kiuria. Nchobi iendelee tumuurie kiuria kiu. Ii. Asante. Maybe twire riitwa riaku na umite ku? Mbitagwa Cornelius Ntoiti wa Micubu, na mbumite, Cornelius Ntoiti wa Micubu, na mbumite Igembe South Constituency, Akasio location. Na mbithaira ndi area manager wa Kalwene, Kalwene A na Kalwene B ya Mwamba sub location. So, biria bitumite mbumba kugethia ngarama ciakwa mbeya na kugwatwa mpio, nontu bwa impeachment iria indene thirikari yetu ya William Samoei Ruto na deputy, Rigathi Gachagua. Uu ndiuga maoni yakwa atiri, antu baa gukethira kwombikana bakagwatanira, bagwatanire nikenda tukoona ngugi iria ikeeta na mbere, Kenya iite na mbere. Na tukiuga atiri, batu youth, batu twi youth, area managers, twakairwe i thirikari ya Uhuru, twakacua ni Kenyatta, twakacua ni Moi, tukirawa tukarigwa gantu, uu ndaerwa ngugi area managers 2003, mwaka wa 2003, nditite ngugi miaka 10, na ntawata inya 11, kinya ndeta kutheta kwa thirikari, ngacia wonthetera, ndeta kutheta kwa ndisha yo, ngacia wombariria, nontu ni mbikacia antu, ntionaa mucara, banthekela, ndisha yo banthekela, lakini ndiromba thirikari ya William Samoei Ruto, nontu ndaisi atethia inya area managers, na itikwonania yau, kuringana na complication iria cio, yaga tutitethuka. So, ni ndiromba bawatanire, kuria muti ukethira ni Gachagua ugairia, twonaga antu, kabaite, twone gantu. Ukethira i Ruto, kabaite, twone gantu. So, nkwenda ngwataniro ithire irio kenda twona ngugi. Na nkiromba Meru County, Meru County, Meru County, batu tutindite tukaitwa i thirikari mono, iita riraya sana. Biontu nkwite mapema kuuga atiri, thirikari ii tukairie twaukira watu wa bodaboda, wa mama mboga, na utibio twona. Rero ndirari kwa ndisha yo, mbikitie mabusu, na utibio ndirona maishene yakwa ki thirikari cionthe. Thirikari cio nkuue, ukethira kwombika ituritire ngugi iria yagirite. Ibwea ki maoni yaku mwana habari, Weru TV. Asante. Maybe twire umite ku na maritwa jaku? Ii, uni mbitagwa Mutai wa Kirimi, mbumite North Imenti, na I want to tell my fellow Merians. Twarie Kimiru. Oh, ii, uni ndenda kwira antu batu ba Miru, utibaterie kuraga mutano nyakwe kenda uinherit mwekuru owe. It is very bad what is happening. Mantu ja mathuku jaria jaukarika in our country at the moment. Someone want to, muntu arenda kuraga mutano ng'ina kenda ajukia mwekuru owe, na as uni ta Mutai nkwona mantu jau jatibugi. And then number one, number two, betrayal, kana ku betray muntu i gintu gitibugi buru. Ugwe muntu agutethie, agukirie iguru, indi okinya mutine iguru, ukareta nkuru iria Kiraitu atwira bena ba Munya, gwatuika ugwe muntu akinyire mutine iguru, utiumba kumwona ta muntu. Gaukumagira ari mutine iguru. Mantu jau tutikujenda, mantu jau ti ja withire bwa Miru, na I don't support impeachment of Gachagua because of that thing in the first instance. Thank you, thank you, thank you sana. Maybe aja inkwona twina mubunge wa Tigania East. Maybe mheshimiwa kidogo, turi imwe kwa imwe ndene ya Weru TV. Na nkwona igwe withitwe wi mubunge wa mbere kwithirwa wikinya aja ndene ya Kamunde Hall. Maybe ukethirwa witira uge bwaku kumania na impeachment ya Gachagua na uria bubangite mantu ja kujukia uge. Aja twona ni form antu bosaina bacokia, bataewa kanya ga gwita uge bwao imwe kwa imwe. Public participation yomba gwita njira inyingi mono. Njira imwe usaina form, ukanekanira. Njira ingi ikuuga wengwa uria ukwenda. Njira ingi ikwandika baruga, ukareta. Njira ingi ikwandika baruga ugatuma. Kwina email ya yeni. Nandi email ira no itumirike kigutuma. Na inyingi mono ciitite through the email. Na itukwirigira inya antu baa yangi ba participatete ki mantu ya bagatuma ki email, kenda antu bakomba kumenya maoni yo yariku. Maybe itwonete rutere rwa Nyeri na bangi ba Kirinyaga abunge, bamwe bakiambia kuuga kiria bathithitie aki ni kirore bekirite, lakini bomba kurega gusupport kwingwa, kana bomba kurega kwithirwa bakisupport kwingwa kwa Gachagua. Maybe babwija abunge ba Meru kana uwe wengwa, uge bwaku ibwiku kwita na mbere? Undi mbunge o Meru, nkairia benefit ya kwithirwa twina Gachagua ni iriku? Itwithire twina Gachagua miaka 2, imbi Gachagua tureterete Meru? Iu no important. Ki mantu jamaingi jaria twinayo, ugiakwairia ri twakumire ki kiamene kia UDA, twetire tugwa tukanegotiate kuma ndene kiamene. Thirikari, twona thirikari tunegotiate kuma ndene. Ki kunegotiate ukethira kwina muntu uraikakia mantu ki thirikari. No uraikakia mantu ki thirikari ni munene witwa Gachagua. Mbere buru, itulusite iti bibingi mono twi Meru. Giti kia muntu witwa, urari KRA chairman, Muthaura, igetire. Na ukiakuthia atathia tokamenya nu wetire akio. Giti gia chairman wa KEBS igetire. Na ukiakuthia tokamenya nu wetire akio. Giti kia CEO wa Ken Invest igetire. Giti kia muntu urari chairman wa Ken, wa Lampset igetire. Giti kia, iti biitite bibingi mono. No giakwairia, president no utuwe into. Lakini bia no kiugai bu bwate atia au, Meru ikaura. Au nio Meru ithurire. Twauga indi batu tukwenda gwitwa Mount Kenya, turenda gwitwa Mount Kenya East. Twaungana na Embu, na antu ba Tharaka Nithi, turenda gwitwa Mount Kenya East, nikenda tukathuranaira into bietu, na twatumana tukagira twi twingwa, nontu ri tutumana tugirirwa ka tuchunwa. Kwi giti imwe yetire twaigua ururu mono, tweta twona munene, twamwira, "Munene, tafadhali, giti kii chairman igwita na Kirinyaga. Twe CEO, nontu CEO wetu nwe most qualified ki institution iu." Atwire, "Sawa, ndeta ndi ningwa ndi muchore owe." Ambire, "Sawa, sawa." Ndeta ndarurungania Amiru bonthe, ajumbe ba Miru bonthe, ndabaikia kwawe. Tugwita turi ajumbe 12, 11, twamuromba itikira, atwire, ngahakikisha bukona giti kiu. Iria ukinya ntuku ya kuthithia interview, atumanire, era antu bathatu ki board, ibaruki muntu wetu. Muntu a score 33%, ungi aikirwa 97. Ungi aikirwa 38%, ungi aikirwa 87, 89. Ungi aikirwa 41%, ungi aikirwa 90. Muntu uria marks iria cia 90, 87 na 90, 97, 89 na 97, ciarukia muntu wetu wa number 3. Tukinya twetagwa appeal kirwe, mbere tukinya ofisine we, ni ngacetirwe tene. Indi mantu jau tuthuriritie batwi, turi antu ba Mount Kenya East na turi Amiru. Tukona kwina ubaguzi, kikuga into biria tukunengerwa twi antu ba region ii. Buntu tugire turenda kwithirwa twi Mount Kenya East, na yukinyira mantu ya impeachment. Mantu yaro yandiki 11. Antu ibagwiri kuthoma, na bathikire ntuku ya debate, evidence iria igaitwa, kwonania kwina makosa. Mea tumba kwithirwa turi emotional tukwa muntu wetu, muntu wenu nuria uburetera gintu mucii. Ti muntu uria ukwira tu kwithirwa wi muntu wetu. Muntu wenu nuria ubuthikirira bwe tomwona. Muntu wenu nuria ubukinyukia nkinyo. Agakwithira tu tuthirire mantu jau jonthe ri, kakethira wetu namna gani? Ti twinka tukuua uu, kinya ikuria onga iriugite kwina thina. Maybe ikwomba kwithirwa munini wa mutongeria mugongo kwina ukuuga narigiritie antu babaingi kwona ngugi. Kwomba kwithirwa kinya narigiritie witi na mbere kwija ndene ya kaunti ya Meru. Mantu ya kaunti ya Meru, igukumenya siasa cia Meru uria ikarakari. Siasa cia Meru ijitite gukethira kwina utongeria, gukethira wina thina, na igukumenya ai mutongeria wa region ii, nwe urari ki muntu chief negotiator. Na inkuririkana batu tukiaria nwe, turi abunge, tugeta na MCA, tukwinthe kwawe, nja kwawe Mathira, twakara nthi tukania tukarikania, na akauga nandi ageta one muntu uria ungi, ageta ona rutere rungi, agere kuraita pamoja, ntuku iria atwikire kwa president na Nakuru, ka Meru irwire. Atongeria ba Meru betera barwa State House ya Nakuru. Na indi ndwera twarwire State House, utikio twaumire akio, tutaumire ya rui, tutaumire ya stima, tutaumire na ndwa. Aibu yenea. Indi tukona inya utongeria buu bongwa butari bukinya, atategere mantu ndene. Ukona mantu etegwa iguru, muntu a conclude mantu e sawasawa, lakini Amiru bari kwa ariku? Indi tugwanirwe gwikwa uu, na forever and ever tuticoka au ringi. Maybe kiuria kia muthia mbere utereta mheshimiwa, ukeja kwithirwa Gachagua akauma, kuo bukwerekithiria ethwa akijukia giti kiu? Batwi tugite, menya riria president achawaga deputy, atwirire twi Mount Kenya region. Twi Mount Kenya region, tukaewa deputy. Na atwire indi bukare nthi buchwe deputy ni uriku? Mariitwa yaandikwa, athiatira yonthe, mwanka utwika kwina number 1, mwanka number 6. Eta akilimita, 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 akinya ra mwisho, gwatwika na mariitwa yairi, riitwa ria Gachagua na riitwa ria Kindiki. Number 1 ikaura ri, ibwiri giti kibwiri gweta nau. Number 2. So, that is it. Thank you. Okay, uu okai mubunge wa Tigania East niwe, o Tigania West niwe Kanyuithia akinyite aja ndene ya Kamundi Hall kwithwa akiariria mantu jegie kwingata kwa munini wa mutongeria wa mugongo nwe Rigathi Gachagua. Na kuringana na uge bwa kwithirwa akiuga ati bo, ja kaunti ya Meru kwina antu babaingi mono bethithwe bagita ngugi ciao kuuma munini wa mutongeria wa mugongo bakuthurwa na rais wawe. Na auga giki ikio gitumi kia mbere kwithirwa bo ja abunge ba Meru bakiendekithia munini wa mutongeria wa mugongo ethirwe akebirua. Maybe kuma aja ndene ya Kamundi Hall tukethirwa tugikunengera mbica kuringana na mantu ja gwita na mbere.